Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nai vkyuq ni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we pv̀ngteriò lvpat mvshv́r nvng kónzay warì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmløt tìyø tiq taq cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we gvray mòngkàrì tashàì nø pvlacè nvnggùn lushìlv́m waí. Dèní dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 1 tut 39 ciq kèní 56 ciq vdùng taq kèní íe. Wemèpvng nìlaí Mari bóng nø Yuda rvgaq shìgùng móng tiq mvrìng svng cv̀ncv̀n dìá mì. Zakaria chø̀m svng ang gùngá mì nø Elizabet svng pàmvrà a lò nø dvhø̀mshìe. Mari pàmvrà wakà svng Elizabetí tá bǿà tvng ang góng taq cv̀mré gø chúngshì lúngì nø Elizabet gø cv̀nshé pvlacèí dv̀nzø̀ng taq sórí shaqmeí shø̀n we nø svmaré rìí dv́ngte dvhø̀ taq nàí nø ìshøt ìgv̀n èlu nòe. Nà góng taq vl we cv̀mré cèí gø ìshøt ìgv̀n lu nòe. Ngà kàngpè angmè ngà yv́ng svng tùngdì høq nø kadø í nø yadø nvpǿng vtna ma. Ku nà pàmvrà èwà kà ngàí tángò tvng ngà góng taq vl we cv̀mré nø dvbùnøt í chúngshì lúngì. Kàngpèí ang svng shø̀n daqà kàrì shvngbe nø vhø̀m longe wa nø kv́m we svmaré yameí mv̀ng ìshøt ìgv̀n lú nòe wae. Wekvt Mari nø yadø wae. Ngà dùngnøt ní vkàngpè svng shvrìngòe. Ngà pvlacè gø ngà chv́ng kàngpè gvray taq dvbunge. Kadø íe wani màpǿng we ang vshuqmè svng angí yv́ng ètv̀mv̄m bǿngà. Èyv̀ngnøng akvt kèní kukaq mvrøl nø mvrøl vrv̀m ngà svng ìshøt ìgv̀n lúne èvl lónge. Kadø íe wani nònggùn jùrpè angí nø ngà dvpvt ring we bv̀nlì èwv́ngàng bǿngà. Ang bø̀ng gø shànshére. Ang svng vpǿ svre vsvngrì kaq nø mvrøl lvrøl angí dvsházààe. Ang wur nònggùn kv́ng we bv̀nlì angí wà bǿà. Svringshìrì svng nø angí dvkv̀ngà bǿà. Dugv̀m zø̀rì svng nø upkv́ng rúngtv̀ng kèní dvjáàò nø cipshìrì svng mv́ng angí shvrìngòe. Svríshìrì svng nø gv̀m we v́mpà dvkàò nø mvgv̀mrì svng nø angí vhóng shvlò bǿà. Nøngmaq vkøp vkvng maq svng dv́nà yv̀ng dø tiqdvchá angí nø ang vshuq Israel svng dvbvng daqà. Abraham nvng dvciqrì svng dvciq lvpat ang dvsházā nøt dvtv̄nā daqà wae. Mari nø Elizabet nvng vshø̀m shvlá dv́ngte vl dv́ngí ang chø̀m svng lòá mì. Gvray mòngkà tàshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl long laq tuq daq. Nøt dvshálv́m pv̀nrì ngà mvcø̀n vdóng ø v̄le, nvjòrlv́m zø̀ngrìí ngà shènv̄l le. Rvgaq tø̀n cø̀n shø̀ngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv́m long íe. Mvhø̀lv́m vdóng kèní ngà løtshø̀ng nø pà nø mvrà shànshér we gvray mòngdàn svng tìní góng lúnlv́m v̄le, nøt dvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrà shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dècv́rá kàngpè svng lv̀ngshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taq kèní gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbvng rvgaq chv̀n cø̀n shv̀ngkè pà nø shø̀nlv́m gø màvl lvshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní ngà lvshø̀ng nø pà nø mvrà shànshér we gvray mòngnvng svng nøngmaq shvngbe gong nò nø nøtvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrvl shø̀ng mòngzø̀l we pvpùm taq màshì dèzv́rá kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Kàngpè á nà dòng kèní mvrvl shø̀ng mòngzø̀l we pvpùm taq màshì dèzv́rá kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbvng ngà. Akvt nø svra poqí dvshvngò we cv̀mré dvngnøng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá dvni vrá dvkvt tashìlv́m cv̀mré rì nvng ceng we dvtit dvle shv̀ngkà taq nø cv̀mré rì angpè angmè maq kà tálv́m dang kà tà we cv̀mré tiq gø ílv́m kadø dvzøm kok dvtélv́m wa ìni wang nø tiqdongcè taqkèní dvshvt mvyǿnge. Angpè angmè taqkèní vdèò angcǿ angcèrì svng shvla dø wáāì dø nv̀nggùn zíkà shø̀nāìe. Yadø tvrà shøl we dang nø nøt tǿnglv́m shvla dø laqyà v́l høq shølì we í nìnø laqyà shvla nø kà tà we cv̀mré tiq gø dvshaqí vlíng vpoqv̄me. Cv̀mré rìò shvla we laqyà shvla rì svng èyv̀ngò vrv̀m taq v̄le gvzà jòá mì gvzà shvla le wa nø nv̀nggùn zí shvringò we nø angmaqí vrá zv̀n dvtut shvla we dang svng màvnalv́m nv̀nggùn dvkv́ngshìlv́m dvpvt angpè angmè kà tà we cv̀mré tiq gø í longe. Angpè angmè maq kà tà we cv̀mré tiq gø ílv́m dvpvt vrá shvngøt dang taqkèní dvshvt mvyǿnge. Tiq, cv̀mré rì svng rvtø̀ zí ràe. Cv̀mré rì nvng lèga rø rvtø̀ kà shø̀n rvtø̀ rì taq cv̀mré rì svng búnò nø nv̀nggùn èzíò. Yadø wàò we dang nø pà gø mví dø vshv́me ínìgø shóngnøt nvng kv́mnøt té lúnò weí cv̀mré nvng angpè angmè dvhø̀ té vzø̀m vzvplv́m dang té lúnshìe. Angpè angmè nvng angcǿ angcèrì dvhø̀ kv́m vrv̄mlv́m té vl nø relationship wa we dang taqkèní cv̀mré rì svng shvngøt we ang mvtú té lúnshì we íe. Vní, role model ílv́m gø vchvknge. Laqyà shvla nø shaqré shaqtvng rì kà tà we cv̀mré tiq gø í dvzv́r mvyǿ ni vdè nø angmaqò role model ílv́m cv̄nshì we í lúnlv́m dvpvt vchvknge. Angpè angmè taq angmaq cv̀mré rìí cv̄nshìlv́m shvla we laqyà rì svng yv̄ngshì dvzv́r ràe, dvtan ràe. Nøngmaqí wàì we dang nvng kà shø̀nì we dang nø pà gø màbúngá mì. Íni laqyà shvrá rì dvtanì we mvíá mì, mvjò dang lè vpoá mì. Angpè angmè maqí cv̀mré rì mv́l taq cv̀mbyaq bukù dø tvrà shvrì we í nìnø laqyà shvla we cv̀mré rì í dvzv́r daqe. Nøngmaq gvzà shvla døcè kà shø̀nìe. Í nìnø cv̀mré rì gø wedøni dvchá cv̄nshì daqe. Vshø̀m, dvtú rà we dang angpè angmè maq taqkèní vdèò angcǿ angcèrì svng kadø dvtú ràe ma wani vpèá gvzà oqà íe. Ewa kà svng vpèí tá ngò nìnø gvzà dvbùnge, nøtshø̀me, shv̀ncè wale. Wedø mví nà gvzà dèrø nìnø vpè gvzà nøt mvbyong nøt mvshø̀m Wekvt wedø shvngøt dvtúò í nìnø cv̀mrérì gø angpè angmè maqò dang taqkèní dvdvm shá lú ngòe. Cv̀mrérì svng gø angmaq shóngshø̀ng we dang vdè sháshì høq shvngøt dvtú dvbang ràe. Mvgvm màshvla we laqyà dvtanshì ke dvgá rvmnvng rì mvdv̀m kadø í dvzv́l we dang svng sháò dø shvngøt dvtú ràe. Vbì shvgún shvring rà we cv̀mrérì gvzà shvla mòngzø̀l dø gvcøp mvnshì we svng èyà ngò rvtø̀ rì v̄le. Wedø í we rvtø̀ rì taq wedø shvla we dang svng gvzà shvla v̄le wa nø shvring ràe. Tiqkvtkvt vrá gvzà mvhøt we rvtø̀ rì taq attention gvzà shǿn mvdaq, zí mvdaq. Cv̀mrérìò positive behavior svng té focus wáā ràe. Pungwà vdèdè svng cv̀mré tiq gǿ dø cónshì ràe. Cv̀mrérì nvng té mvngūshì lúnlv́m dvpvt cv̀mré tiq gǿ dø cónshì ràe. Angmaq dø tiqdvchá èvl nø dvdvmshì shvbúng shvmvtshì kvt wa angmaq nvng vzø̀m lúnshì nø angmaq svng laqyà shvrárì svng dvtan lúnlv́m té yòl we íe. Vdèí shvngøt dvtan dø dvbù nø byobyo wácè cv̄nshì longe. Vchuq angmaq kà svng táā ràe. Cv̀mrérì shø̀n we kà svng táā nìnø cv̀na kvt wa angmaq svng shóngshìe. Vpǿ shvring dárì wa nø nøtshø̀m dvbùlv́m í longe. V̄l daqe. Shvngøt gvdiq di ràe. Vyá mvdaq. Nøngmaqí shø̀n nìdø dvtúì dø táā nø cv̀n nìkvt gvdiq die. Màyà dálì wa nø nøngmaq svng kv́m vrv̄m nø té vpǿ shá lú ngòe. Wekvt wa shvla we laqyà svng cv̀nlv́m nv̀nggùn té lún daqò nø zv̀n dvtut laqyà tiq pv̀n dø dv́ng vrv̀m taq tøptøp í nø nøttǿng we cv̀mré tiq gǿ í lunge. Vrá nø vyv́ng mvkø̀m zøp we dvtanlv́m gvzá v̄le. Wedø ínìgø ya tiqdongcè taqkèní dvshvt we íe. Wervt kà tā nø laqyà shvla we cv̀mré tiq gǿ í dvzv́l mvyǿ nìnø mvdv̀mø shø̀n bǿngà we tìyø̄ rì svng wulzúmshì lúnlv́m dvshvt we íe. Shvngbe kaq svng oqà. Rvkvpi gurtong cvshvl we mòngzø̀l lòng mv̀ngmv̀nshìe. Pàrvt dvshvchá we mvhø̀lv́m rì lúmv̀nshì ràe. Mònggv̀n jò tvrá dv́nzø̀ng nø nøngmaq gá tuqmv̀nshì ràe. Nà shv̀n nø shèrì shì nø lvpat angí hømv̀nshì ràe. O nøngmaq pv̀ngshø̀n cèrì yò angní íe. Gvray mòngkà taq vhø̄m pè Jejú angní pè nø kàngpè tuq daqe. Rvkvpi gurtong cvshvl we mòngzø̀l lòng mv̀ngmv̀nshìe. Pàrvt dvshvchá we mvhø̀lv́m rì lúmv̀nshì ràe. Mònggv̀n jò tvrá dv́nzø̀ng nø nøngmaq gá tuqmv̀nshì ràe. Nà shv̀n nø shèrì shì nø lvpat angní hømv̀nshì ràe. O nøngmaq pv̀ngshø̀n cèrì yò angní íe. Gvray mòngkà taq vhø̄m pè Jejú angní pè nø kàngpè tuq daqe. Rvkvpi gurtong cvshvl we mòngzø̀l lòng mv̀ngmv̀nshìe. Pàrvt dvshvchá we mvhø̀lv́m rì lúmv̀nshì ràe. Mònggv̀n jò tvrá dv́nzø̀ng nø nøngmaq gá tuqmv̀nshì ràe. Nà shv̀n Shv̀m lvshèrì shì nø lvpat angmè høm mvnshì ràì. O nøngmaq pv̀ng shvcérì yo angni íe. Gvray mòngkà taq vhøq mè jejú angni pè nø kàngpè tuq ràe. Kàngpè svng caqí nøngmaq pv̀ng yø̀ncèrì íe. Kàngpè kà nvmshv̀ng pv̀ng yø̀ncèrì íe. Tiqgòng tiqnø tiqrvp cèrì nøngmaq pv̀ng yø̀ncèrì íe. Tiqgòng tiqnø tiqrvp cèrì nøngmaq pv̀ng yø̀ncèrì íe. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we bø̀ngterìò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í yà ngì we Saint Patrick ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Patrick nø Ireland ò dvzv́r bv̀nlì wa we tiq gǿ í yà ngì. Àng nø Brittany kèní Roma dvcì tiq gǿ gø íe. Saint Patrick ò angmè nø Saint Martin ò angrì angrvp tiq gǿ gø íe. Saint Patrick ang lvpat 16 nǿng taq Irish cèrì taqkèní gvcvt nø móng vsvng rì kaq taq mò rvtø̀ taq Saint Patrick gø vbá yà ngì we íe. We rvtø̀ Saint Patrick nø Dallaradi mvrìng shaqré tiq gǿ yv́ngø vyv̀ng roqshú wáshì nø 6 nǿng høqshà vshuq tiq gǿ dø vl vdu yà ngì we íe. Wemèpvng vtshì nø Brittany svng tùng di nø shvrúngshú zùng taq vl yà ngì. Saint Patrick nø pvlàcè tvrà nvng vjú rvtshì we bv̀nlì tvrà rì taq gvzà ni kùngà kv́ng yà ngì we tiq gǿ gø íe. Cø̀mlahang pvràrì svng noq we Irish vsvngrì kaq shvngøt dvtú yà ngà. AD 430 nǿng taq svrabín koqkvm pè Celestine tiq nø England svradō gvbà Palladius kaq svng Ireland móng kaq Scotland dvcìrì dvpvt dvzv́r yà ngà. England móngdàn kèní vrá vtv́ng ráì we kvt svradō gvbà Palladius nø lvpat pé yà ngì. Wervt shvrúngshú pè Saint Patrick kaq svng svradō vyá kv́mā yà ngà. Saint Patrick nø svradō vyá svng kv́mshì bǿì mèpvng ang vshuq wáshì yà ngì we Ireland móng svng vrá dvbùshv̀ng bv̀nlì dvpvt ngang yà ngì we íe. Ang vl yà ngì we Ireland móng tiqni laq mø rung nø gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà we íe. Saint Patrick ang taqkèní wedø í we dvbùshv̀ng bv̀nlì rì wá lún we nø miracle kùngà kèní wá lún we íe wa nø vtàn rá we íe. Wervt Saul Saphol wa we shvrà taq noqngø̀m chø̀m tiqchø̀m svng gø vrvng rá we gø íe. Saint Patrick angí vshø̀m góng tiq gǿ gvray tvrà dang shvngøt dvtú nø cø̀mlahang noq we vsvng rì kaq vgám rá we íe. Saint Patrick angó dvbùshv̀ng bv̀nlì shvngøt dvtú we tvrà rì nø tiqni mvdv̀m tiqni té mv̄nshì ráì nø Liuharia gv̀mzø̀ koqkv́m pèí gø Saint Patrick kaq svng Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshv̄nglv́m vko vkvng rì zí yà ngà. Wervt Ireland móngdàn vdòng taq Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà nø móng døngtang vhú yà ngì we íe. Saint Patrick í Magnificent Ham zaywà shaqrì gø mv̄n yà ngà nø gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we íe. Saint Patrick nø dvbùshv̀ng sasvna bv̀nlì taq shvngøt nǿngdøp dvzaqshì yà ngì nø téwa Ulster, Meath, Leinster, Limerick rvgaq rì taq gvrayò nvmik gvmlarì gø dvtan rá we íe. Wedø dvbùshv̀ng bv̀nlì tvrà taq Saint Patrick ang kaq svng taq mò nø tùng shvrú ngò we rì gø vhøm yà ngà. Tiqkvtkvt ang svng shvtlv́m vjø̄ nò we høqshaq í we dvjà rì kèní gø lutjì lún yà ngà we íe. AD 439 nøng taq shvbíng koqkvm pèí Saint Patrick ang yv́ng svng shvrado shø̀m gǿ dvzá rò nø vsù ngò we wà yà ngà. Vní nǿng vlē bǿì mèpvng Saint Patrick angò bø̀nlì mvtúrì svng shvbíng koqkvm angké rong kèní shá lún bǿà mèpvng nø we shvràrì taq shvrūngshú zùngrì paqzí zùngrì poqò nø dvbvnga ráà we íe. Saint Patrick angò dvbùshv̀ng bø̀nlì mvshǿl nø Europe móng-rì taq vtvng kèní bø̀ngshv̀ng ráì we gø íe. AD 493 nǿng taq Saint Patrick lvpat bé yà ngì mèpvng Ireland móng køp nø shvngø̀mré nvng kv́mnøt tvrà taq ngàng døng dø rip lún ráì we tiq móngdàn gø bø̀n ráì wa nø mvshv́lrì taq yv́ng lúnshì we íe. Mòngkà tashìnøng we vnvm chvngrì shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Pvlacèí mvrøt nò we, nàí vl we shvrà yv̀ng, rvtø̀ vrv̀m ngà vl mvyǿnge. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dòngnøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzv́r rà. Pvlacèí mvrøt nò we, nàí vl we shvrà yv̀ng, rvtø̀ RVA Rvwàng dvcì shvngkà tánøng we vpǿ we vnvmchvng rì gǿ vrv̀m Gvray taqkèní mungsøl we ìshut ìgv̀n jejú lòng leq lúnnøng.